mole. Mis asju sa teed? Reha pulki teen. Aga miks? Miks? Loog alles maas, aga rehal on poole pulgad puudu. Kui see reha pulgad valmis teeb, kas mina võin ka rehama tulla? No, ikka võid. Võta see väiksem reha ja lähme. Aga sellel on poole pulgad puudu. Ma arvan, et sa saad hakkama. Ma arvan ka. Tantsivad B-segarühmade naised, Avelääne heinalised. Tantsu on lavale seadnud Ülle Vaas.